Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i yi-d-ittabaɛen dagi di tmurt ama berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Ass-agi, am akka tettwalim, ddiɣ-d di lebɣi i wigad i yi-d-issutren xebz ddar s uwren. Ad wen-d-iniɣ, ncallah, wigad i yi-d-issutren ad tiyim, ad twayim, axaṭer la recette n wass-agi neɣ n xebz ddar n wass-agi iffeɣ-d am leqṭen. Di la recette n xebz ddar n wass-agi, ad neḥwiǧ 2 tmellayin, 2 lkilat n wuren arqaq, akked lkas n lgazuz, rniɣ ciṭṭaḥ ɣef nnefṣ n sskeṛ, lkas n zzit, ciṭṭuḥ n lmelḥ, akked lkas uyefki. Donc ad xeyḍeɣ kul, akked yiɣes n temtunt, ur tettut ara iɣes n temtunt, akked tɣenǧayt tameqqrant n lxeld, d win i s-yettaken lxeffa i wuy-nni ur yettaẓay ara, axaṭer ma ifat ur s-ternim ara lxeld, yetteffeɣ-d wuy, ma surtout ma yeswren yettaẓay. Mais jerfet-tt-id akka s lxeld, rret-as taɣenǧayt n vinaigre i wakken ad s-yefk lxeffa i wuy-nni, u ad teččem, ur tettḥulfum ara yakk ẓẓayet, weḥd-s ay ibellaɛ neɣ weḥd-s ay ifetti. Dagi tura, am akka tettwalim, fkiɣ-awen-d lqis n ssniwa-nni yettruḥun ar lfur tameqqrant. Win yebɣan kter ad yessemɣer lkila, neɣ win yebɣan ad d-yessufeɣ aṭas, ad yessemɣer lkila, win yebɣan ad d-yessufeɣ ssniwa tamecṭuḥt ad yessenqes lkila. Voilà. Dagi tura, amek i wen-d-nniɣ, ad kileɣ awren, ḥwaǧeɣ sin lkisan. Voilà. Kemmlet la vidéo, twayim acu s-rniɣ arkelli i la pâte n wass-agi n xebz ddar. Dagi ma s-terrem ayefki, rret-as ayefki tiède i wakken ad wen-d-yagi dqiqa, surtout aql-aɣ di ccetwa. Donc xedmet-as ayefki tiède, ternum, ma yella kra twayam anda tellam semmeḍ, rnut-as ama taɣenǧayt d nnefṣ n yiɣes n temtunt, i wakken ad wen-yishil i walluy, ur tettrajum ara nnhar kamel, axaṭer des fois awren yettiwar bac i wakken ad yagi, mačči kif kif akked lfarina. Dagi tura, ad nerwi akk les ingrédients-nni, d'abord s tɣenǧayt, après ad nkemmel ad ten-nxeyyeḍ s lbaramix. Dagi, ad t-nergu kan s leɛqel, ilaq ara nḥerṣ lbaramix-nni, neɣ ad yerreẓ. Ilaq s tarbust ad t-nǧaǧǧa ad yesteɛfu, neɣ ad yexṣer, axaṭer akka, axaṭer leḥwayeǧ-agi ttheyyan i truẓi, donc ilaq ad nḥader dduzan-nneɣ. Akka ad txelḍem waḥed 5 dqayeq, dɣa dayen ur yeḥwaǧ ara axyaḍ n waṭas. Juste ma twayamt ibeddel la texture, axaṭer ad yili ccɣel ur yemyaya ara irkelli, mbeɛd ma terwim s lbaramix-agi, ccɣel ad yuɣal akk, ad yeṭṭef akk yiwet la forme, ad yuɣal ɣef yiwen. Donc mi twayam iwweḍ akkenni dinna ad tḥebsem arway. Atan amek i ilaq ad yuɣal, ilaq ad yuɣal am la pâte-nni n muskučču, voilà. Axaṭer, amek ara wen-d-iniɣ, i wakken ad wen-d-iffeɣ uxebz ddar-nwen hcic u xfif, ilaq ad tṣuṣyem akka tṣuṣyeɣ nekkini. Tura teǧǧaɣ ad yers kan ciṭṭaḥ, waḥed n 10 minutes, u ad d-uɣaleɣ ɣur-s, ad twalim amek ara kemmleɣ xebz ddar-inu i wass-agi. Atan tura mi ǧǧiɣ yesteɛfa, yexmer cwiya, twayem s wadda yebda ay yettayi. Voilà, akkagi ay iyi. Iwakken i awen-d-iffeɣ, amek i awen-d-nniɣ, d axfafan. Donc, ad t-rẓeɣ aggaḍ-nni, wa ad kemmleɣ ad t-jemɛeɣ ciṭuḥ kan n lfarina. Akken kan ad iyi-temyay akk la pâte-nni, wa ad kemmleɣ yid-wen la vidéo. Dagi ad nettarra kan ciṭṭaḥ lfarina akken ur ɣ-tettkellix ara, axaṭer ur neḥwaǧ ara la pâte-nneɣ ad teqqar mliḥ, ilaq ad tili d taxfafant. Baɛd mi temyay irkelli, ad tt-id-kkseɣ sufella n plan travail, ad tt-jemɛeɣ akk, ad tt-id-rkeɣ kan azayen 2 à 3 minutes, akken kan ad iyi-temyi. Atan amek i ilaq ad taweḍ la pâte-nni, ilaq ad tili teṭṭef kan iman-is d tayqaqt. Tura dagi ad d-ddmeɣ taɣenǧayt tameqqrant la margarine, u ad sgiɣ akk amek ad tt-skecmeɣ di la pâte-nni. Nniɣ-awen xebz-d Rebbi ass-agi weḥd-s, yesɛa ccɣel, mi beṣṣeḥ ad wen-d-iniɣ, yif win lfarina mille fois, yesɛa yiwet lbenna, neɣ xfif, ur ẓriɣ akk amek i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ. Tura dagi ma yella kra la margarine-nwen, teddmem-tt directement seg ufrijider, donc dinna siyit akk amek ad tt-tessefsim deg ifassen-nwen d'abord. Après, ad nsiyi akk amek ad tt-nessekcem daxel, amek ad wen-d-iniɣ, urkti-nni neɣ daxel la pâte-nni. Ad tt-id-rkeɣ kan ciṭṭaḥ qis, ad iyi-tekcem kan la margarine-nni neɣ udi-nni daxel la pâte-nni. Mi ḥulfaɣ dayen la margarine tekcem akk daxel la pâte-nni, ad d-ddmeɣ asaci, akkagi i teshel i walluy, axaṭer ma aya ara tt-rreɣ kan daxel uqedduḥ ccetwa d ccetwa, ur tettayi ara zik, ṣafi akkagi ad wen-tishil i waggaḍ. Attan dagi la pâte-nni mi tuyi, donc tura ad ddmeɣ le plat ikeččmen ar lfur, nekkini d wagi i sxedmeɣ. Neɣ tzemrem ad txedmem les plats imecṭaḥ, acu ad tdivizim kan la pâte ɣef sin, ad tt-txedmem akken i wen-d-ffɣent snat teḥbuyin. Dagi nekk ḥemmleɣ ad rreɣ la margarine i le plat, yettak-as lbenna acki-tt, ixebbez ddarni, yeɛni yettak-as tezweɣ acki-tt. Après ad kkseɣ akken i la pâte-nni ur s-ttruẓuɣ ara aggaḍ, axaṭer ma rẓiɣ-as aggaḍ ad iyi-tiwɛer i wakken ad telḥu di ssniwa. Akkagi ad wen-tishil ad tɛawed alluy, yerna, amek ad wen-d-iniɣ, ad tishil, ad wen-telḥu yakk di ssniwa, u ad tqeɛɛed weḥd-s. Ma tettiṭalim la pâte-nwen, ilaq ad tjebdem si tyemmast-nni, i wakken ad teɛdel irkelli, ur wen-d-tetteffeɣ ara après lǧiha tuyi, lǧiha tṣubb. Ilaq ad wen-d-teffeɣ truḥ akk ɣef yiwet, amek ad wen-d-iniɣ, ɣef yiwen n wudem, i wakken ad d-teffeɣ teɛdel irkelli ma teww. Dagi han kfiɣ-tt irkelli, tura ad tt-ɣummeɣ u ad tt-ǧǧeɣ ad tali, mi tuyi ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Dagi tura, am akka tettwalim, attan la pâte-nni tuyi, rriɣ-as afares n tmellalt akked taɣenǧayt n lxell, xeyḍeɣ-ten, rniɣ-as ssanuǧ, wwiɣ-tt ar lfur. Lfur cɛiɣ-as armi yekfa, cɛiɣ-as swadda armi d-tewwa, umbeɛd cɛiɣ-as-d sufella. Atan xbez ddarneɣ yewjed, ncallah ya Rebbi la recette n wass-agi teɛǧeb-iken, ncallah ad tt-id-tessiyem irkelli. Ur tettut ara kan s les j'aime akked les partages. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun ncallah ma yebɣa Rebbi.